connaissait la Versaillaise. Un serre-tête qui pousse un landau. La plus en vue dans le diocèse, un spécimen balèze de grande bourgeoise catho. Celle-ci dans le genre est plus à l'aise. On l'appelle Muriel Pénicaud. Faut avouer qu'elle n'est pas mauvaise pour ramasser du pêche chez Danone et Dasson. Elle bouffe à tout. Les râteliers, la Pénicaud. Encore des sous. Encore une part du gâteau. Elle pantoufle sans charentaise. Elle est la reine des réseaux. À croire qu'il n'y ait que ça qui lui plaise, elle ramène encore sa fraise, lave la ministre du boulot. Pénicaud, les grands patrons te chantaient. À chacun tes discours, ceux qui ont encore un cœur t'aiment d'amour. Pénicaud, soleil du CAC 40. Tu irradies leurs joues et remplis de douceur leurs petits fous. Elle a aimé en 2016 chica. La loi travail des socialos. Qui a fait tomber de leur chaise Seigneur Philippe Martinez et ses amigos. Mais cette fois français et française chica. Bienvenue dans le monde nouveau. Les patrons ne vous en déplaisent, vous licencieront à l'aise puisque ça crée du boulot. Ils deviennent fous. Gattaz les a rendus marteaux. Ils oublient tout, mais surtout les acquis sociaux. On peut croire en toute hypothèse. Pas besoin d'être prof d'éco. Ce charabia, c'est des foutaises. Les travailleurs l'auront mauvaise. Pénicaud, c'est pas un cadeau. Comme tu es convaincante, la France est à la bourre. Heureusement, le sauveur est de retour. Pénicaud, si un jour tu te plantes, ton patronat d'amour viendra voler dans l'heure à ton secours.